Orídidi. Original. Orídidi. L'original. Original. C'est Jésus. É ná cɛ nú mi, fofó ce lɛ́ɛ kpó mamá ce lɛ́ɛ kpó. Mawu wɛ wa nǔɖé nú mì ɖo semaine élɔ́ bɔ ma dó kpɛ́ nú Mawu ce. Tlala un dó kpɛ́ nú Tɔ́ ce gbigbɔmɛ tɔn ɖě Mawu ɖe wá Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí ɔ́, ɖɔ nǔ e bló nú mǐ ɖo tomɛ fí ɔ́, Jezu ce ná zé e dó aga. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Sɛgbla élɔ́ mɛ ɔ́, é nyɔ́ nú asú ce ɖěbǔ ǎ, bɔ é gosín azɔ̌ mɛ bó wá bó ɖɔ jɔhɔn ɖo émí sin wɛ. Bɔ un ɖɔ a lɛ̌ yi azɔ̌ mɛ din ǎ, bó gbɔ ylɔ́, bónú a ɖɔ nú yě ɖɔ ɖé émí kún sixú kpé wú bó wá ó. Hwenɛ́nu ɔ́, yě ná tunwun ɖɔ a kún jǎwe ó. Bɔ é ɖɔ é nyɔ́, bɔ é ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, portable ɖo sisɔ nɛ́ ɔ́, mɛ tí décrocher ǎ. Bɔ é wá nɔ ayǐ kpowun bó ɖɔ jɔhɔn ɖo émí sin wɛ, bɔ un ɖɔ jɔhɔn, bɔ un chauffer amasin bó ná ɛ, bó ɖe atínkɛn bó zé n'i ɖɔ é ní nu. É ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ nú vǐ ce ɖokpó ǎ, bɔ un ɖo éyɛ́ tɔn ɖɔ wɛ. Káká nǎ ɖɔ éyɛ́ tɔn bó ná wá ɔ́, éyɛ́ tɔn lɛ́ syɛ́n ɖo xɔ ɔ́ sá, bɔ un bló vǐ ce tɔn kpé bó ná wá kpowun ɔ́, un jínjɔ́n ayǐ bó ɖo nǔ ɖa wɛ, é zɛ wǔtu ce bó ɖɔ émí ná yi ɖa ɖɔ ɔ́, éyɛ́ jɛ ayǐ. Ayǐjijɛ tɔn mɛ ɔ́, é syɛ́n azɔn ɖokpó, bɔ nukún bǐ syɛ́n n'i, bɔ un ɖɔ Aklúnɔ, mɛ tí ɖo xwé gbe xá mì ǎ mɛ. Hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖo tɔ́ ce sín gbɛzán mɛ ɔ́ ní wá gbɛzán towe jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Mawu tɔ́ ce tɔn, fítɛ́ a ɖe? Un ɖó xwe nabí ɖé ǎ, bɔ mɛ ɖě tɛ́ ná jó vǐ élɔ́ lɛ́ɛ dó akɔn nú mì ná? Jezu ce, ɖɔ xó ɖé bónú má ɖe kúnnu nú we. Bɔ un jɛ xwixo e jí, bó jɛ xwixo e jí káká ɔ́, é wá nyi fɔ́n, é wá yi AVC ɖaxó ɖokpó ɖé, bó ɖɔ máma, un ko wá sín, bɔ un ɖɔ awǎ, un ɖɔ Aklúnɔ, un dó kpɛ́ nú we. Nǔ ɖě a blǒ nú mì ɔ́, é kló bó dó agba. Un ɖó nǔtí ǎ mɛ, amɔ̌ nú un ma dó kpɛ́ nú we ǎ, é nyɔ́ ǎ. Bɔ un ɖɔ má dó kpɛ́ nú Mawu ce. Wegɔ́ ɔ́, un ɖo vǐ nyɔ̌nuví ba wɛ, bɔ un nɔ wá fí. Un ko ɖɔ un kún sɔ́ ba vǐ tí bó ná ji ó, ɖɔ un kún ɖó nǔtí ó, bó ná lɛ́ vɔ́ ɖo vǐ sín xó ɖɔ wɛ ǎ ti. È nɔ ɖɔ mɔ̌ fí ǎ, gbɛ̌ ɖɔ mɔ̌ é nɔ blá jɛ́n wɛ. Bɔ ɖěe un ɖɔ mɔ̌, un wá mɔ xo bɔ un ɖɔ Aklúnɔ, din é fítɛ́ nǎ lɛ́ gbɔn? Bɔ un ɖo yɛhwe xa wɛ bó ɖo souci ɔ́ mɛ bó ɖo yiyi wɛ. Bɔ un ɖɔ nǎ lɛ́ ɖe xo, a ma ka bló ɖo gbɛzán ce mɛ kpɔ́n nɛ́. Bɔ un ɖɔ élɔ́ un kún ɖo nǎ dí wɛ ó, nǎ gbɔ ɖe bó ná gbɔjɛ́. Bɔ un ɖo yiyi wɛ ɔ́, gbe ɔ́ nɔ lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú a ka yi ɖiɖe gbé bó ka yi kú ɔ́, alǒ a yi ɖiɖe gbé din vɔ nǔ nyɔ̌nuví ɖě ba a ɖe ɔ́ wɛ a ka yi ɖe yi gbé ɔ́ lo, nɛ̌ a ka ná bló gbɔn? Bɔ un ɖɔ Aklúnɔ, a ɖɔ mɛ e ma ɖó nǔɖé ɖa wɛ émí nɔ ná. Nú a nǎ mì ɔ́, nǎ hun xomɛ bó ná dó kpɛ́ nú we. Bɔ un ɖo vǐ nyɔ̌nuví ba wɛ bɔ un jó adɔgo ɔ́ dó káká bɔ é jɛ susu gbé. Susu gbé ɖě é ja ɔ́, un nɔ wá fí élɔ́ jɛ́n un nɔ wá amǐsa ɖe. Mɛ ɖokpó wɛ jlɛ́ nú mì, propriétaire ce wɛ jlɛ́ nú mì bɔ un nɔ wá fí. Mais un dó kpɛ́ n'i ɖɔ éyɛ́ wɛ xlɛ́ mì ayǐkúngban ɖagbe. É má xlɛ́ mì ǎ, gbɛzán ce ko flú, bɔ asú ce tɔn ɖě flú, bɔ vǐ ce lɛ́ɛ tɔn ko flú, ɖó azɔn jɛ́n yě nɔ ɖo jijɛ wɛ ɖo gbɛ mɛ. Mais ɖěe un wá tunwun ayǐkúngban élɔ́, yě sɔ́ nɔ jɛ azɔn ǎ, bɔ yě mɛ bǐ ɔ́, yě nɔ nɔ ganjí, amɔ̌ jɔhɔn élɔ́ kɛ́ɖɛ́ wá nyi dó mì. Bɔ ɖěe un ɖɔ mɔ̌, adɔgo ɔ́ jɛ susu nú mì jí kpɛɖé kpɛɖé. É ná bló 6 mois, ná ɖyɔ́ 7 mois mɛ ɔ́, un wá jɛ hun ɖi jí. Mercredi ɔ́, un ka ɖó ná wá amǐsa, éyɛ́ ka ná zé mì, azɔ̌ mɛ sín gan ka lɛ́ xo bɔ é lɛ́ ɖidó. Ɖěe nǔ ɔ́ ɖo bǐbló mì wɛ ɔ́, un gbɔ dɛ bó ɖo xɔsá káká, bɔ un wá yi dotóxwé bɔ è blǒ soin bó bló nǔ lɛ́ɛ bǐ nú mì có ɔ́, nǔ ɔ́ calmer ǎ. Bɔ un ka ɖɔ étɛ́ ka lɛ́ vɔ́ ɖíe? Nyɛ ɖokpónɔ géé ɔ́, un fɔ́n un ɖo yɛhwe xa wɛ, bó ɖɔ azǎn tɔn jɛ́n ka ná sɔgbe cóbɔ é ná tɔ́n. Un wá yi dotóxwé ɔ́, dotóo ɔ́ ɖɔ autrement atín kún sɔ́ ɖe ó. Émí ná gbɔ ji mɔ̌ nú nyɛ mɔ̌ tɔn mɔ̌ tɔn 6 mois yi 7 mois mɛ. Bɔ un ɖɔ nǔgbó a? Amɔ̌ nú a ka lɛ́ ji ɔ́, é ná ɖo gbɛ, parce que un ɖó tɔ́ ɖé, bɔ é nɔ xo ɖɛ bó ɖɔ ɖ'é mɛ, émí lɛ́ɛ tɔn mɛɖé kún nɔ yi ó. Amɔ̌ nyɛ tɔn yě kún ja nǔɖé ná wa n'i gbó, kɔn nǔ e ba un ɖe ɔ́ wɛ jǎ tún ahwan ɔ́. Nú yě kpé tɔ́ ce gbigbɔmɛ tɔn wɛ, nǎ kpé vǐ e un jǎ ji ɔ́ ɖésú ɖ'é jí. Quelqu'un dit la foi. Bɔ un ɖɔ mɔ̌, bɔ é dǎ mɔ jí nú mì ɔ́, é kpɔ́n vǐ ɔ́ káká, é lɛ́ vɔ́ kpácá é ɖésú gbɛtɔ́. É ɖɔ vǐ ɖě kún ko ɖó 9 mois bó ma ɖó 8 mois ǎ. Vǐ ɔ́ wɛ lɛ́ bí mɔ̌ a jí, bɔ un ɖɔ nǔ e mɛ un ɖe ɔ́, é kló bó dó agba ɖ'é jí. Bɔ tɔ́ mǐtɔn ka nɔ ɖɔ mì ɖɔ ɖé mɛ e ná kpé mi wú ɔ́, é ná kpé vǐ émítɔn lɛ́ɛ wú ɖ'é jí. É wɛ víví nú mì ká lɛ́ hwe vǐ ɔ́ jí gbé ɔ́, vǐ nyɔ̌nuví ɖě ba un ɖe ɔ́ pɛ́ɛ́, é wɛ Mawu lɛ́ vɔ́ ná mì. Oh. Acclame très fort le roi de gloire. Aïe, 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 aïe. La sœur est venue avec son mari pour rendre grâce à Dieu parce qu'elle dit, il y a une semaine passée, le mari était souffrant et c'est comme ça, elle était à la maison, elle prenait soin des enfants parce que un de ses enfants était convalescent. Mais il s'est fait que le mari, pour lui, sa maladie a tellement évolué qu'il est tombé en crise et il a commencé à manifester comme si c'était fini, il devait partir et mourir. Mais la femme, ayant la foi, elle a commencé à prier, elle a dit : l'onction qui est sur la vie de mon père, que cette onction intervienne maintenant. Là où ton âme est volée, que l'âme revienne, afin que le souffle de vie revienne en toi. Quand elle a fini de prier comme ça, le souffle de vie est revenu. Le mari qui partait déjà et qui frappait déjà le séjour des morts, la vie est rentrée en lui et le mari est revenu en lui-même. Et c'est comme ça, après ça, il a fait de sel. Et juste après ça, aujourd'hui, il se porte très bien. Elle est venue pour rendre grâce à Dieu. L'autre sœur dit qu'elle n'espérait plus un enfant parce qu'elle avait déjà fait des enfants et elle disait qu'elle n'en avait plus besoin. Mais la grâce originale étant grâce, et quand tu ne veux pas, c'est à ce moment ça vient. Il suffit qu'on dit reçois et tu reprends et c'est terminé. Alors quand Dada dit recevez, elle aussi, elle a pris et s'est coincée. Elle dit : bon, je ne veux pas garder. Le truc lui dit, il faut avorter. L'autre chose lui dit : mais si tu vas avorter et que tu meurs, qu'est-ce qui va se passer ? C'est comme ça qu'elle a gardé la grossesse à 6 mois, vers 7 mois, le bébé a commencé à menacer pour sortir. Quand elle est partie à l'hôpital, le médecin, après les soins, lui a dit : non, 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 il n'y a pas autrement, tu dois accoucher. Elle dit : je sais, je vais accoucher parce que la grâce de mon père est sur ma vie, l'onction de Dieu est là, le manteau pèse sur ma vie, je vais accoucher sans problème. C'est comme ça, elle a mis au monde cet enfant de 6 mois, intervalle 6 mois à 7 mois. L'enfant se porte très bien et c'est la fille qu'elle a tant désirée que Dieu lui a donnée. Acclame très fort le roi de gloire qui a écouté sa prière. Merci beaucoup. Oh, come on. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Je commande plus jamais cette bêtise. Bɔ ní nɔ te kpí. C'est fait. É nyɔ́. Lebo sapaina turia gadarianda lo saparate. Jesus. Lebo sakaina daya dozande lebrado la zenda. Holy Ghost powerful. Enfant, Vǐ. Ton nom c'est Sarah. Nyǐkɔ towe wɛ nyí Sara. Tu verras la main de l'Éternel sur ta tête. A ná mɔ alɔ Gangan Mawu tɔn ɖo ta towe jí. Tout lieu où tu fourreras tes pieds, Fí a ná sɔ́ afɔ towe dó ɔ́, l'Éternel te les donne en possession. Mavɔ ná zé dó alɔ towe mɛ. Je prophétise. Un ɖo ɖiɖɔ ɖ'ayǐ. Tu seras une femme intelligente. A ná nyí nyɔ̌nu e nyɔ́ nǔ yie. Recherchée dans ta génération. È nǎ ba we ɖo jijimɛ towe mɛ. Tu seras différente dans ta génération. A ná gbɔn vo ɖo jiji ɔ́ mɛ. Je prophétise. Un ɖo ɖiɖɔ ɖ'ayǐ. Tu seras l'étoile de ta famille et de ta nation. A ná nyí sunhwlɛ́vú hɛ̌nnu towe kpódó to towe mɛ tɔn. Tout lieu où tu fouleras tes pieds, Fí e a ná sɔ́ afɔ towe dó é ɔ́, tu vas les posséder. A ná yí yě. Je prophétise. Un ɖo ɖiɖɔ ɖ'ayǐ. L'argent te cherchera. Kwɛ́ ná ba we mɔ. Et te trouvera. Bó ná mɔ we. L'onction de l'Éternel reposera sur ta tête. Ami sísá Mawu tɔn ná nɔ ta towe jí. Et tu craindras l'Éternel. A ná nɔ ɖó ɖisí Mawu tɔn. Et tu le serviras. A ná sɛn. Tout au long de ton séjour sur terre. Azǎn towe lɛ́ɛ bǐ sésé ɖo gbɛ ɔ́ mɛ. Dans le nom de Jésus. Ɖo Jezu Klísu sín nyǐkɔ mɛ. Tout ennemi qui se lèvera contre toi, Kɛntɔ́ e ná cí te kpanta we ɔ́, il tombera. É ná jɛ ayǐ. In Jesus' name. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Awo. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus.